I khublei janmiet ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi ne ka janmiet, wa da yoh wow kem ar ngut hei yatoh wa i tympdung bom ha Police Bazar, nin i janmiet ka 30 tarik. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hei yatoh wa i tympdung bom ha Khyndailad Police Bazar nin i janmiet ka 30 tarik u bnai wa nyngkong 2022, ki pulit ka East Khasi Hills da leh pynsmat ki ya ka takit wa bniah, hei wa da kem ya uwi u khynnah u wa da suba wa em kti ha itæ i kam tympdung bom na yung yong o, pynnin i miet ha Shillong. Utæ u khynnah toh u wa dang hapoh 18 snem i rta, wei da kem ya o hadien wa lai kynreh ya i yung wa sah u na Demthring Nongthymmai, hei wa da chem ya ki tiar chna bom kam ki wire, battery, wa ki nar lyngkhot. Wei heitæ i por wa lai kem ya o, da yoh leh wow kem ya uwi u bom u wym pu em u pynemkam na yung wa sah u. U Lahkmen Rymbui da pyntip chooh chooh u leh wa da yoh wow kem sa ya uwi u paralok yong utæ u khynnah, u wa na ka thaiñ Nongstoiñ, West Khasi Hills. U ma Lahkmen Rymbui da pyntip chooh chooh u, wa hei yatoh wa utæ u bom IED u wa da yoh ki wow kem, u wym pu em u pynemkam, ki pulit da tympleh noh ki o. Ki pulit da leh ki yei takit katkam ka Juvenile Justice Act. U ma Lahkmen Rymbui da ong chooh chooh u wa ha kani ka kynti ki paidbah leh da e ki yei kyrchan ya ki pulit, hei wa da ye wow kem ya kitæ kiwa da suba em kti ha itæ i kam tympdung bom. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi ne ka janmiet. Ya ki khubor da poi cha wa kut, i khublei ya phi waroh, sñiawbha ham da mu ya subscribe ya u new channel, khnang wa yoh pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme hei ktien Pnar. Khublei chibun.